work and no play. All work and no play. Amen. Reverse, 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 reverse. Hey, straight to Jamestown, straight to Jamestown. Slow, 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 slow. You, I never capture you before. Today I will capture you. Wala star boy, wala star boy that. Oh, Adubua! Adubua! Oh, hey, Adubua! Adubua! Nothing, nothing. Osɔnɔ wulu, osɔnɔ wulu, osɔnɔ wulu, osɔnɔ bibioo. Minyɛmi, mina akɛ ŋmɛnɛ osɔnɔ shɛko. Shi osɔnɔ wɔ ni baapi. Shi ŋmɛnɛ, nyɛsu osɔnɔ wulu lɛ ni asu ekomɛi wa mamɔ ɛ. No baabi bo akɛ, ŋmɛnɛ mɛni kusum krɛdɛɛ kpɔjɛ biɛ kpɔjɛ biɛ. Ŋmɛnɛ enɔkwalɛ, enɔkwalɛ. Gbɛkɛ nɛɛ, osɔnɔ kusum feemɔ be ji gbɛkɛ nɛɛ. Ni because of convoy lɛ, aloo float lɛ, ni yɔɔ biɛ, esa ni wɔkɛ nɔ ko fioo ko afata he, koni nitsumɔ aloo shwɛmɔ nii lɛ aŋɔ, aloo esɔ fe afi lɛ ni wɔtsɔ mli, ni wɔbabote enɛ mli lɛ. Nakai ni. No hewɔ wɔfee nɛkɛ wo car convoy lɛ sɔlɛ. Nakai ni. Dani wɔ, eje kpo ni bɔ ni eyɔɔ, wɔ, ebaafã shwane, ebaaya gbɛjiemɔ dani abaajie lɛ gbɛ shwane. Dani shwane kɛ ajie lɛ gbɛ, dani gbɛkɛ tamɔ akɔ lɛ akɛ 7 mli lɛ, ni abaawo lɛ kɛbaaba maŋ mli. No hewɔ, kɛ onɛ nɛɛ wɔfee nɛ, koni wɔkɛwo convoy lɛ sɔlɛ. Yoo, wɔbɛ kusum krɛdɛɛ ni wɔyɔɔ kɛha. Mijɛ tsɛ mina akɛ osɔnɔ nɔkwalɛ, nɔkwalɛ, kɛ okwɛ osɔnɔ enɛ eda waa, enɛ bibioo, enɛ bibioo. Ani amɛyɛ gbɛi ko ni akɛtsɛɔ amɛ? Amɛ fɛɛ amɛyɛ amɛgbɛi. Mɛni, wɔjemawɔŋ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ lɛ nɛ. Lɛ nɛ, lɛ ji osɔnɔ wulu lɛ. Yeah, lɛ ji Nii Osɔnɔ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Ɛhɛɛ. Lɛ diɛŋtsɛ nɛ. Agbɛnɛ kɛ oba biɛ nɛɛ, nɔ ni tsɛ nɔ ni ma, enine julɔ nɔ. Atsɛɔ lɛ Ŋmɛtso Kɔpe. Ŋmɛtso Kɔpe. Ɛhɛɛ. Ni nɔ ni mɔ biɛ nɛɛ. Ni mɛnɛ lɛ ji Jamestown lɛ. Lɛ ji Jamestown lɛ. Yeah. Ni mɔ ni mɛi yɛ bibioo lɛ. Mɛnɛ, atsɛɔ lɛ Asase Yaa. Asase Yaa. Yeah, atsɛɔ lɛ Asase Yaa. Lɛ ji tatsɛ ni damɔ amɛhiɛ. Yeah. Lɛ ji tatsɛ. Yeah. Akɛ. Ni onukpa ni fe fɛɛ, lɛ ji mɛnɛ. Lɛ kpaako masu lɛ. Onukpa ni fe fɛɛ lɛ nɛ. Oh, lɛ bɔ nɛ. Lɛ ji Otwediampɔn Kwame. Oh, okay. Lɛ ni ema yi. Oh, okay, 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 okay. Ebaafee mi akɛ wɔnyɛmɔ ejɔ. Shi wɔ akɛ efee Kpone Kpojee Osɔnɔ Night lɛ. Mɛni ji oshɛ wiemɔ ni okɛha Kpone maŋbii fɛɛ, kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ ni kwɛɔ bo? Shɛ wiemɔ ni mikɛbaaha Kpone maŋbii fɛɛ kɛ Ga-Dangme fɛɛ ji akɛ shi esa afi, ni afi fɛɛ afi lɛ jɔɔmɔ ni. Because kɛ etee ni eba ni ena bo pɛ, be ni tsɔɔ ojɔɔmɔ be ni ekpeleke shi lɛ. No hewɔ wɔkɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ pɛ afee, akuda wɔ afi lɛ. Bɔ ni afee ni plamɔ aloo naagba kɛ hee ko kɛ inu hewɔ shishi ko akanyɛ ate shi ni wɔye afi lɛ yɛ toiŋjɔlɛ mli kɛ hejɔlɛ mli, yɛ suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ pɛ naa. Yoo. No hewɔ fioo ni yɔɔ kɛha maŋbii nɛ. Mɛni ekwɛmɔ Osɔnɔ, nɛgbɛ abaana Osɔnɔ eko yɛ? Osɔnɔ eko yɛ, wɔtsɛɔ lɛ Bra Church. Yɛ station lɛ mli, eko yɛ jɛmɛ. Agbɛnɛ kɛ oshɛ station lɛ, yɛ he ni akuɔ yitso lɛ yɛ, eko yɛ jɛmɛ. Kɛ ashɛ Ape maŋ mli, yɛ bo diɛŋtsɛ onyɛ awo Sakale hiɛ, lɛ hu eko yɛ jɛmɛ. Ni obaana ni oye. Onyɛ sɔɔ. Oyɛ live. Miyɛ live ni mɔ ko lu esa ni ana lɛ akɛ eji. No mɔ wiemɔ naa, mɔ wiemɔ naa. No hewɔ maŋbii, miida maŋbii fɛɛ shi. Nakai. Akɛ lɛɛlɛŋ. Be ni afee nɛɛ kɛ eyɛ fɛo. Eyɛ fɛo. Ni afeɔ nɛɛ ona akɛ shi Kpone pɛ ji he ni obaana nɛkɛ nɔ ko yɛ. Nakai, nakai. Kɛ ona he kroko yɛ he kroko lɛ, be ni tsɔɔ duplicate ni. Duplicate. Yes. Duplicate ni. Original one lɛ diɛŋtsɛ ji nɔ ni ona. Original car float yɛ je lɛ mli fɛɛ. No ji nɔ ni ona yɛ biɛ nɛɛ. No hewɔ eŋɔɔ minaa waa akɛ shi first ko lɛ kɛ afee kusum lɛ, ona oblahii abii tamɔ nɛkɛ. Shi ŋmɛnɛ ona akɛ kusum lɛ, mɔ fɛɛ mɔ enu shishi akɛ ni sɛɛnamɔ yɛ kusum feemɔ he aloo afi yeli hewɔ, young boys kɛ young girls kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe ewo mli. Lɛɛlɛŋ kɛ okwɛ tsɔne ni tsara nɔ biɛ, osɛɛ biɛ nɛɛ, tsɔne onyɛŋ okane more than 1,000 ni tsara nɔ. No hewɔ ewo daa mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ Kpone kɛ youth lɛ kɛ oblahii abii kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe ewo afi yeli lɛ mli ni efee ojogbaŋŋ. No hewɔ wɔmiida maŋbii shi kɛ agbɛnɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ ni amɛ hu amɛnyɛɛɛ amɛba biɛ nɛɛ. Akɛni Kpone TV efee available lɛ, ni oyɛ Kpone TV lɛ nɔ, oyɛ Kpone TV lɛ nɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ, ni obɛ Kpone ni ona ko okwɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni oshare, like mɔ, ni o comment, ni o subscribe. Nakai. Kpone TV. Nakai. Kɛjɛ Facebook, YouTube, kɛ all the social media handles lɛ. Nakai. Koni odamɔ Kpone TV lɛ nɔ. Nakai. Nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ yɛ Kpone lɛ, obaana yɛ Kpone TV nɔ. Nakai. Nakai. Nyɛmimɛi, ni wɔkɛ wɔya wɔ mli, ni wɔmɔ wɔmaŋ afi lɛ. Agbɛnɛ mɛi ni yɔɔ ablotsiri lɛ, nyɛkɛ yɔɔ. Nyɛ support Kpone TV. Nakai. Nyɛ support Kpone Kpojee. Nakai. Nyɛ support Osɔnɔ Night. Nakai. Nyɛ support Aduku Float. Nakai. Nyɛ support Interclans. Agbɛnɛ afi afee asɛɛ wɔ. Nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛ support wɔ. Ejaakɛ wɔmiitao shika ni wɔkɛ brand wɔ afi lɛ. Wɔ intention ni wɔhiɛ pɛ ji wɔta Asafotu bench. Asafotu lɛ wɔnaa lɛ akɛ afi lɛ fɛɛ onukpa kɛ onaa ni kɛba ko wu. Wɔtaoɔ wɔta nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ abench. Ni kɛ atsɛ Kpone first. Dani atsɛ krokomɛi ni fata he lɛ. Ni fɛɛ feemɔ mli lɛ, ja wɔna nyɛ support. Ja wɔna nyɛ support. No hewɔ nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛ support wɔ, koni wɔnyɛ wɔmɔ wɔ afi lɛ mli, koni wɔ afi lɛ ada ni eho yɛ wɔjwɛŋmɔ kɛ wɔnilee. Tswa ni omanye aba. Yao. Agbɛnɛ kɛ gba tsɔ nɛ. Akotia, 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 Akotia. AKA America is okay. America is okay.